Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Simmangpad ka maggaya man anagga po iti pagadalan, manong. Una din ko. Ayan ka din ni nanang. Awan mat dito'y balay. Napan siguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon ni disimangpat ka ang nagapo di pagadalan? Saan mo't manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni nanang. Amangan no napan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan manong. Nakaluto ako ni tiin na poy. Sige, tama panak iti ayan ni nanang. Kainimbag na pailaang, napanmanan iti garden. Ibagak tumat ka ni Manong Mike asumurot intun sumangpet. Wan, tapagawidat ni nanang. Amangan no mapasublian kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat nabit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. Naimbaganak mo't anak ko, kabailakon. Saan, nanang? Amangan no mapasublian kayo. Kasta ti inararamid day ditatang, iswa na sa papimusay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mo't nga gurigor. Basta agawid kayo, nanang. San abale? Taumay dito ni Mike, apaman ang makasangpat. Ala nga rod, tay naklabaan dagiti unipormiyo. Saan kayong aglaba, nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang arudan nga'y, agtugawak ka dilatan. Agtrabaho kayon to, intunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y matati panagsaksit yo. Apay anala daw ka asimbangpat? May saka dagiti naglinis iti pagadalan, manong. Nasabat ko mat ni nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, tamangan no mapasublian. Di da aywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudan nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik. Nukas dyan nga agmay may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, manong. Adda kada tayo dahi ta, ading ko. No aggagat ka nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apoy nagtutungtong kayo dita soli. Katado pa'y dagiti karton dito nga itulod yung ijayan tilugan. Napaning dilugan, boss. Urayan mi agsubli. Apay nga urayan nyo pa'y laang. Ipanyon ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot man ang jalugan. Wen, boss. Mapan kami. Dayta katimadi kada kayo at trabahador. No awanan ti pos ang agbantay kasla kayo makabolos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, tagunay kayo. Wen, boss. Mapan kami. Sayang ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid jo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador? Di mo kadi makita nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y faktorya ti chichirya. Sadot nagidya trabahador isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom. Naungit ka pa'y. Jakit din agunget no makitak idang agtutungtong. Kitaam, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkag biro kiti lalaki ang nagagat. Dinalay nga gawit iti nadagsad. Tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Ta sigurado ang makaawit dagiti iti nadagsen. Wad, may mayat dagiti naruam iti rigat. Tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga rudmanang. Kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Ay, pero bilang arudan arigat mon. Ay, pagsardengam ida, taisuda ti agsibog. Kasano da ngay alomong aw no agsardeng da nga agadal. Awan mo't lang ti aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging ka kabalak. Isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardeng da. Tawan mo't lang aramaten da nga agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat ano pagsardeng ak ida manang.
Ay na parparigatam laang tabagim. Inton na idalit ka. Ad-addan tirigat yu. Sapay la kumaata saan? Anya asapay ko matasaan. Awan papanan na no kastala ang ti panagtrabahom. Kita anak ah. Dagiti anak ko tagtrabaho ija garden. Iso asa anak unay amarigatan. Nakarubot ka mo't. Papanam. Adamiting adar ayak. Saan ka di amagnaka iti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no da mayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apaman namal pas ti meeting ko, mapanak kijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno na lakadalaang nga isuro. No nataangan, nareklamo dagijay, kun sa pulon da tinangina at angdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kayat ti agparanod. Na, tapay ko mga iparanod ko tinagbanugak. Naglalainganon ngay dagita marigrigan. Mabalinsamot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tainak ilako. Awan ngamin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Paggatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din tibiyag tayo, manong. Nadailako tayo. Masapol ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapol iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laang, ading ko. Saan tayo mat siguro nga agnanayon akastoy? Agburas takit din, tapno makaadota. Narunot samot tanda ito isakwa pagkargaan ta, manong. Ang mga numapisang. Sana bale, iremedyo ka. Galuta kun ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pang isakuam ka dagiti ilakom? Saan mat ajay sako ti ilakok? Diyan mat linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kitaan ti linaon na. Nagpipintas gaya manatang. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan ah. Kabaalak, nanang. Isalog kun, tainak ilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga adda ka para awit. Alwadam iti dalan anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa noo may kayo, nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayam ti mapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa'y ni Mike iti Garden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Dagtutubo di tayo iti kalsada. Nakaawit iti dakkel arot-rotas ako. Dayjay, hindi sunan iti kita. Sarda nga man. Barok. Anya kadiday taawit mo? Natang, sir. Ipan ni nanang ko iti tsindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sana kagumatang iti nateng. At dalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad-adalakmat? No kayat mo, agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw, kada glasi ka iti malam. Adda ka di kasta, sir? Adda dito yung syudad ti kasta. Amom ka di ti faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuwak da jay. Anya ka di ti trabaho kajay, sir? Agibunag ka kadag iti produkto. Padasek sa ti trabaho nga ibagbagan ni Mr. Cruz, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat mabalin ko kano ti agadal, no agritira at iti malam. Padasam Ngamno saan mo akabailan? Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo. Nanang, barang makatulong ti sweldo kadag iti kakabsat ko.
Basta iunay-unay ko asan yu abaybay ang ti panagadalyo Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarit nanang. Saan ko abaybay anti panagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inakpay kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Doon niya ti kunana. Inakagpakadak ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Maadakan ka dayta anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, no madi ijay syudad. Ada kadimot lang nakitam amabalin a parabunag iti kinarton at chichirya. Adda, imbagak nga umay dito faktorya no interesado. Ay nga estudyante met. Ha? Kasano nga rod ang makatrabaho no estudyante? Ay sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pay, kat saan ang makaawit itinadagsan. Nakita kiti igiti kalsada ang nakaawit iti nakalasako anapunno iti naten. Ha? Kasta ka di? Kunamot nga estudyante? Imbagak nga gadal iti malem. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamot pang malem dito ya pagadalan. Agyan kadimot iti quarters nagiti trabahador. Anya pa'y ngay. Alangan nga ginawid iti rinabi katagad adal kat nga rod. Ay, apay, awan lat sabalin ang nakitam. Asaan aday ta nga estudyante? Apay nga dupay lang dagiti karton ditoy. Saan pa'y matanapon no jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrag dagiti kakaduak, boss? Nagikatdan sa kanong. Ha? Apay ang nagikat da? Kasanon nga'y dagiti mai-deliver a produkto? Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, boss. Awan mo't nga minon dagiti kakaduak. Ay, unay yan. Naladaw lang ti sweldo da, di dan simrag. Ha? Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Agday malisan da, boss. May mayat ka nung kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati kamot dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayo nga agtitinulong anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong yu, kabayatan nga agad-adal. Tuladak mo ti kinagagit ni Manong, nanang. Oray siyak mat. Trabaho mat, trabaho, iti unag ti balay. Lulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanayon ti kinapanglaw tayo. Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaan ti pamuspusan, tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngamno sadot, awan lat ammokon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Apay analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na, anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang yo. No kumasaan anasapa api musay ni tatang? Saan siguro akastoy tirigat tayo? Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umay ag-apply dito faktorya. Siguro madam. Anya siguro? Wano saan ti kayat ko amangag. Di nakita nak ni Sir Ejay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho dito madam. Isu nga imayak. Kunam kanumot nga ag-eskwela kay ti malam. Kasano ngayon ti panagtrabaho? No kayat yu ang masapak asumrag, tapno masapak mat arumwar, mabalin mat madam. Basta makumpletong lakit ni ti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Arapa-apa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. No kayat yu akit, masapak asumrag, tapno masapak pa'y arumwar, mabalin ka di, madam. Basta makumpletong lakit ni ti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahadora. Masapol anapartak na agtrabaho, kan saan asadot. Namnamaan niyo, boss. Saan asadot? Para makita no pundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyamanak, boss. Agam sakbay na ayabak ni Janet, tay suro na kan katipagyanan nyo at trabahador.
ken ti agbalin at trabaho. Agbada kayo ken ni Janet iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak ditoy. Ngagibunag iti kinarton at ichirya. Nabayag ka ka din ditoy. Medyo. Ay, anya di nadamag ko. Nangag ko ako nanibos nga gadal ka kanumot. Estudyante ka di. Wan. Saan ka nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak ditoy. Nagsardang akong anagadal. Siyak. Kat nagtulag kami ang masapak asumrek. Tapno masapak mat nga agritira. Tapay amasapa ka nga gritira. Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matin kasta. Uray si ka. Mabalin mo mat ti agadal. Tapno sumaya at ti masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakalalugan. Nalakalaang mat at trabaho, sir. Sana ka nagkamali ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ako unay, sir. Nasingpet na dya kumparek, managkulong ka dagiti naanos ken nasaet nga gadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka kadi amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kun agadal ka iti malam. No panunutam ang narigat, talaga ang narigat. Ngam no panunutam ang analaka, saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y faktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasam mat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko nung awan mo ti aramaten a kwarta. Ti swildom. Inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samit ngagpaiso. Saan asayang ti pagbanlugam, no agadal kamat. Diyak natin makikita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. Nulakat makaturpos kayo iti high school. Mabalinan. Isu ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti gardenyo. Isu nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko. Tapno isu dati mangubra iti garden. Sa balimot kininanang, auntie. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di ati inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adinamot magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Magtad ka pa'y mankit diti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwan-wan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwarta. Saan ka di ngagsusweldo nito? Tada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addina. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di Saan ko mat adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang, angam dinakit din pa utangan. Manong, naibusan ti pad paper ko. Adapay gatangak a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no at dapay mabalin na burasan na bunga ti lubyas. Intangarod, Manong. Adan sama na rikrik naon ni nanang.
Adda nga min iti kwarto na. Amang ano nabannog. Sa nabali, tawan mat klase tayo ta. Agburas tayo tinatang, tayo tayo sursur. Wen manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay hun gayam, kumusta nga tamot tan ni Manong? Kabailan na nga tatag trabaho. Katagad adal pa'y. Nagagit day jay amanong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumit laeng, manong. Atay nga takas to'y ti marikriknak no makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asawan da ito'y. Payaming-mingmingan na. Ah? Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka din. No agtuloy ka matla ang agadal. Kaslangarod kayat ko apadason. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrikak. Mawarin ka di akaduan na. Ay katwan day talagayam. Basta si ka, mabalin namin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mo't ti inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sangamin anang sibog kadagiti ka imulmula anatang. Tanag-eskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad adal nito. Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga. Ha? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie. Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Ang nupulos, adi mo mat ka ba alam. Dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain ap anak kariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka dakas dyan ni Auntie Dina, nanang. Nakita na kami ngamin iti garden. Anya ka di tinaramid ni Manang. Adda ka di manen madi nga imbagana. Imbaga na nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas dyan na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo? Uy, nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo. Adda ka nupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amuti ayanda. Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsina da. Addan bukod da pamilya. Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa'y laang idi napasamak kita. Iso at timangkanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo. Adda, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Nagigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ko ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laeng tamasuswelduan kat nga rod. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo kadimadlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isu kanu tinangalukoy kini Janet tap nagtuloy mo't nga gadal. Isumat lagaya makanayon dang agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw kon aka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alakyan tigaraw na. Anya? Kastamot nga ron tinadlaw ko. Amangan no agayat matan kini Tom.
Agistorya akon ti kabibiyag mi. Agistorya ka mat ay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilangan nanang tikad-kadwami ijay balay. Uli la kagaya man iti ama. Ay, sa anak man nguli la. Nung binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang, nga ikagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakitam nga oray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakkan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan pa'y mo tinaaramidak para kan ka. Tingay pa nangalukol mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanyak. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Agyaman na. Tasimang bay kay tibiyag ko. Nakargaan yung titrag, ngam awan pa iti driver. Wan nga road, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pay. Apay nga eh. At niya nga ta tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan mo adala ang nakataktakan na. Awan kayam, at nakadi pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't lang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalay ngag trabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kami ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laeng, no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mat kada kayo, nanang. Aganos tayo pa'y tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mat nga ijay syudad, manong? Nasaya at mat ading ko. Kaya't ni boss, nga umay kanumat ni Mike ijay. Tagadal mat akas kanyak. Pumanaw mat ni manong may? Aganos tayo pa'y ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kayat mo kadimat ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam ornungam ti daduma aswildom, ah? Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Saan nanang? Mayat kit di no umay ni Mike tap mo makaadalmat. Dandan ni agkulehyo. Agurnong iti pagadal na. Kayat mo kadimat ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam ornungam ti daduma aswildom, ah? Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Ngam asino nga ti kadwayong agtrabaho iti garden, nanang. Didak pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti faktorya. Ado nga ta, nanang. No agtrabaho kayo, binulan kayong agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga, Rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagi-deliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo kadi kayat? Adun ti agordar iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kaya't ko boss. Sursurwak nga ro ti agmaneho. Patsa ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahanay. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga Rod, asidag ti pag-deliveran da ita. Iso ako muyog kan.
Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadala ninton malam. Agyaman ak unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buhok ko. May mayat na umatidog ti buok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akas lapokis ti lalaki. Ha? Napintas ko nam? Saan kit din? Bay amon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buhok ko. Ngam itan tabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buok mo? Bagay ko nga ta. Ang mga katawaan dak. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Ah? Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buok. Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, aanda ka di sa bali nga ipaubrayo. Ha? Sika ka di dayta, Janet. Apay, boss, didak ka di nabigbig. Saan mat unay anabayag di sa anyo ayo umay dito'y faktorya? Maikawak laang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong kan nakamaong. Ita, nakapalda ka? Kan, saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Napintas ka ba't gayam? Thank you, boss. Narayda kayo. Nagpintas kayo. Ay, sigod na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Hindi, guwapo. Boss! Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo? Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen, tinapananda ije syudad? Agor nung da kano iti pagadal da, auntie. Dayta katay kunak. Parparigatan nyo laeng ti bagiyo. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo? Saan kano adakas ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakas, auntie. Ambisyo sa kayo kit di dayta ti amok. Uray, ta saan kami kanumot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, di ta ka man laangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro di anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang, nasimpot mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw kitay. Ang madikit din tito na dati sa una. Pasensyan manang. Alabay takasaok to ti anak ko. Rumbang laang. Nagtrabaho lang dagiti kakabsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Immob ubingan. Kasanong tupayan inton dumakal. Amangan no di na pa'y am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbagang ambisyosa tayo kano. Anya nga minti imbagam, anak. Mutsak matan nalapdan yung imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwan, nanang. Lumikli kaklangan, magsabat kami. Nasakit ngamin ti pa nagsasauna. Bye-bye amlatan, anak ko. Awan mo't lang ti maganab mo. Nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin maulit, nanang? Nagpaisun sa matay ko lang nga amangan no agayatan ni Janet kaniton. Manipod ka na yung dangag kuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet.
Saan na tumboy titigtignay na. Inaram nga tan ni Tom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kitag, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nun itom ti makagapo no apay ang nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kas di nga kuykuyog da. Ang imposible mo. Nga dapay sa bali ang makagapo, iti panagbalbaliw na. Mga no dalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirik na na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahos tutay kunak? Abag bagay mo ti atidog abok. Uray si kamot, Tom. Nagtar kamot. Sapay ko ma, tagtalin at ti panaggayem ta. Aging gadi ta makaturpos. Masiguradok ngagtalinaad. Awan pa'y nagayam ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasimpot. Nalabas samot dahit apa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak, Tom. Kaya't mo ka di, nga ipasyar ka mat ijay na mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balay niyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dilaang siksika. Pudno ka di day tangay bagam. Ang mga kitdimat no may kamanuak nga ipasyar mo ijay balay niyo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae. Apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa'y ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang? Ang makaturposak pa'y. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal Maysa, Manong. Planok pa'y laang ading ko. Ngaminton makaturposak. Iso ti babae ng arapaap ko. Nasingpet matkit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunakan ko ana. Kaya't kung ipasyar ijay balay. No awan klase. Agpakadakan ni boss. Masiguradok adi na tayo palubusan. No agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpet kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, ha? Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhat iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer danto kan ka ti anak da. Gapo ka di tanang isang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y ngagasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to, di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo da mo tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparo pakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bangbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumutkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadal da. Day tati imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayem na ti babae. Agpadada na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mati alalaan ti babae nga kurso. Agpadada mga alay ti kinapulis. Ngam mo yun, Nanang. Sigud atumboy gayam day diya babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong.
Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit, ipanaglabas ti Aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako may rekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. At dading ko abalasang, boss. Nalaing matday dyan nga trabaho. Sige. Nulakat takaslakad na kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Un, boss. Kaslaisun to ti kasukat ko na makaturpusak. Kaskada kami kan ni Mike. Agadal ko mamatlaang. Sige, basta nagagatlakit di. Tsakamin kayat ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay. Talis tumat nga agtrabaho. Kaano nga rod nga umay day takabsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi kan ni Janet, boss. Umay tumot ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad. Agturpos namin ng damanong, nanang. Sayang met, no sabali ti sumukat ng trabaho ijay. Kabailan nga ta ni ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadal. Adda kami pa'y mat kinimanong akadwana ijay. No agpulis to ni Manong, di adda pa'y lang matakadwana, nanang. Saan mo nga rod abaybay anti ading yu ijay O nanang, apay ko mabaybay ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin. Dandanin makaturpos ni Manong, nanang. Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay, tamalpas matlaangan ni Tom. May santun a pulis. O nanang, mas dao tulakit di jay sana mamati nga agad-adal ni Manong. Bay amlat ta dagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan mat kiti nanang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Ne. Apay, anak kapulas ka iti kastaunay. Papanam. Itangamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inak mamat imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagag. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na idi ditoy. Saan nga asawa day jay, tagpadadang agad-adal. Aggayem dalaeng. Na, pudno ka diti ibagbagana. Nga agturpos apolis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan. Inak agpagradwar. Arapa-apa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagag. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ijabalay. Saan nga asawa day jay, tagpadada nga agad-adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di. Ti ibagbagana nga agturpos apolis, ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan. Inak agpagradwar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumamang rabak kang. Rumbang ka di nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kawas na. Agpagradwar nga ta nga agpaiso. Addan anak na apulis. Apay ngay nga agmay-may sa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Wanatin ko. Agkukuyog to ang mapaniti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang managsaka ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umunapay lang da ito'y abaligi ni nanang. Sumarunutan tumat. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenrol iti kolehiyo. Basta tuladen ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni nanang para kada tayo. Iso alala ingag mo at Manong. Arapahap ni nanang. Ngamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasaya at masakbayan tayo.
bagay yung matay tabado yun, nanang. Masapol ang napintasak mat iti graduation ti kabsat yaw. Naragsakak una ay taag-graduaran ti kabsat yaw. Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Andan pulis akapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamwa lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Inbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, ngam kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga no maladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, tatno di na atapan nga agbalbalog ni Manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasait mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations, iti ka barbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Oh, Tanagsaludo ng agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Tanasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Oray na panglaw ti tao, no lakat na salunat. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsak ta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anagtuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal mat. Ni, addaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Tenagyaman ako unay ka. No saan ta nagkita? Ang mga no awan da ito'y abaliki. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti pa nangalukoy mo kanya. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnukan ka. Naanyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ako unay kan ka, Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan na trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam, anak ko. Naan-anayon ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Naira na nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta, anak ko. saanin nga iti paktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong. Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan niyo ti agtrabaho ijay, Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cruz. Istrikto da ijay. Wan Manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat ken anos. Ag-blow out tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag blowout ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni Manong yo dayta Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni Manang Dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaan ak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na, kasta tinasayaat a tao, anak ko. Nagagatmot la ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen,
Awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumra iti paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti paktorya. Nayunam kadimat ti sweldo da? Apay ko man nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kamsat na. No saan ang nagtrabaho iti paktorya. Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika tinang paadal ken kuana. Nagsweldo ka di. No saan ang nagtaod iti paktorya ti kwartana. Nagbannugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y nakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. Adda blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak, nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka kaninanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mat itibait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante ang papanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante apapanan na. Apay nga min akasla na pudo ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang mati madingar aramidan tayo kankwana. Day tangaro ti bakas dawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Day ta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maaklon, ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ing kami matan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige, anak ko. Lalaingan yo. Tapno makaadal kayo met akas ka ni Manong yo. Nanang. Uray sang kay bagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang. Ikagumaan mi atun uyen ti arapahap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yung tukin ko, nanang. Saan pa'y kano ngamin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss. Duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka para kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag paya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atumboy ni Manang Janet, idi, boss? Pudno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti puso ni Manang Janet, sir. Kasla-kasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss?
Nga madamot daddu maalalaki, nga gayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kasta mo tinangag ko. Pudno nga ta. Nadlaw ko asurot-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan na. Iti kaano man, sa anak apailawan iti may sa atomboy manong. Rumbang lang nga din ko. Sa maysa, ubing kapay. Makauray ni ayat. Wen manong, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya. No adaman ibaganakan ka asa na rumbang, likli ka mon. Ahewan gayam. Nakapagdesisyon ka din? No anyan to ako ruso ti alaem? Wen manong, kaya't ko tigbalin anis. Ay, kunak no kaslakan niya ka manursuro. Addan to nga rod na sa kabsat ko. Sapay ko manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ang managdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwardag iti huldapar. Nagturuan da ka no. Nakalugan day ti gate awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, nga awan dagas ang mapasamak kada kami agkakadwa. Wantong, kat mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadag iti daddo maapresinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takala at anagtimbayo ti barongkong ko. Anya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di daytoy? Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Arapaa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Hello? Asino ka di daytoy? Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat nitong. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasamak kinitong. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Sika ka din na ito'y Manang Janet? Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw ita, tasyak laang ti adda diti presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka no ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may sa apas an hold up. Kasano ita ni Manong? Higyak pa yan mo. Higyak pa'y nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo di ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Nabaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rodong kasta. Intag pakada kini boss ta mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nung nga ospital tinang ipanandakan ko ana. Diyak matan dinamag ta natarantag. Awagak ni Manang Janet tadamagag. Oh, apay ang nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma boss. Mapan kami di ospital.
Apay ko maamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom iti ospital. Napaltugan ka no. Doktor kan nurse kayo kadi, tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayon tua, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na, saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapo dagiti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mat nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingan ngay. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay ang napaltugan? Diya ka mo saan ko na dinamag? Imbaon ko latay dama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isuda timang taming, tatimat doktor? Bimma to atalagan ti pusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa itarumwar. In kayo ni di ospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni di ospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman akmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, inkanayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yun. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni Madam. Imbagkit di ata da ni Sir. Kat pinalubusan na kami, Manang. Talaga aman nakaawat ni Sir. Ngam ni Madam, saan? Kuripot pa'y ni Madam. Intayo ka din di ospital, Manang. Sige, tagpakadaak pa'y iti kadwami nga adda diti presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka kadi, Manang. Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, Manang. Kabagis, apay akas lang madanagan kan agdardaras ka amag na. Kuang amin manang, adda ka no iti ospital ni Tom, isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amo katawan cellphone nyo. Adamot inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay-may sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Ay, amom nga rodan, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang, nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw nga adda apal ko kenkwana? Imbaga ti adda dito'y information nga addan iti ward nito. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis, ah. Inton kon madanog ko day a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, manang? Numabalin la ko maa. O sige, intayon iti ayan na. Timbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Grabe ka kan. Patpat-tiyammat day di asidro. Langsot day jay. Di tamat sakam ti ayan ti benda, Manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man. Tasan asika ti adda di ta ICU, Manong.
Nakigtutak idi nakita nga da pulis ijay. Unak no si katibang bantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adayo pa itibito ka ti tama ka. Iso nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Pero ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga sawa kon, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagat laang no palubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armag pailaang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako nam ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsat yo? Saan mo't gayam agrabe, boss? Saka tinatamaan, lasag laeng. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Ta sana grabe ti pan nakapaltog ti kabsat yo. Awan kayam. Agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mati amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo kanon ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka di nanang. Agyanak pailaang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y. Agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, nanang? Mabiit ang maimbagan da ito'y. Masapul at ang gadam da ita anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pules a pinaltugan ti managdakdakas. Sapay ko ma, tasaan namatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan namatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. O nanang, napilitan naklangan ang paltugan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Diyay nam na maag, asaan na nga ipatay. Apa yan? Agdamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, anti. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, anti. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangan no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulungay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian ang sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran.
Di nakman rabakan. Tamangan no mamati akan ka. Rumbang nga mamati ka. Taday tatipon no. Ala, mamati ako no day tati ko na. Nang talaga ka di, amayatan day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na. Nulakat song batan na kon. Ah? Anya ka diti kayat mo nga isungbat ko kan. Agun kamot kan Janet. Napudnuunay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anasudi ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ang parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idi napaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Ket mapadasan tanto ti agabay ading. Si Kamit Manong. Abay adagos. Ti masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamit Manong. Abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay. Damo ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado kamayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at mati trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabages. Ada ka di parikot. Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak namin analiday ka nakatugaw di nga agmay-maysa. Isu nga inasitgan ka, Manang. Adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak. Ay, iwan mo't kit di Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Iso nga awan tirumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod, Manang. Adapay papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbagpay kan ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamat nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Apay anak alukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nana, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot Manang dayjay. Agpapaarayat mat. Darasam, Janet. Alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni ante. Aganad kang masidag. Agarudok ka. Tapno di da kamadlaw. Siyak mat ijibangya. Aganad ka mat, Janet. Iti kasuppukan mat, ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan nga turong dito eh. Iawag mo. At may sa agrupo,
kat iti makan nawan adalan ti pagyananda. Timot may sa grupo, kat iti makan ni Gid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga Rodan, kat agan anod ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Anya tinapasama ka, Anti. Ada nang uli dito yung balay, Barok. Anya? Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti sakak. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasilencer siguro, Anti. Ipanda kayo pa di ospital, Anti. Ayaban tayo ni Nanan. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami kan Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabigbilyo ka di ida, Anti. Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Hindi ka idanag. Taadanda Janet, kanda duma a pulis ije dalan. Ay, kasta ka ni Barok. Imbag man. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbag man, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti maysa ti sakak. Binusalat ti maysa ting iwat ko sana kinrakad. Diyada dumak dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Palirbangan mi dayta, Anti. Timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanan, agpalas kayo. Ipantayo ni Anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko. Anya ti pinaltugan da ken kuana. Saka na, Nanan. Ala, darasan niyo. Uwan, anak ko. Oh, ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yun? Pinaltugan dati sa akin ni Auntie Dina. Anya? Napiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa kana. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa iti inala dagiti managdakdakas ija balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damat lang dagiti alahas ko. Imbag nang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay mat adagos da Tom ken Janet. Iniawag da ka dagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen manang. Isu asaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag ka dagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da ka pa'y. Nagdakas kat dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakapuosas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti ka barbaro at trabahador kat addasad sadot da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngami di nakaturpos da. Pimanaw damatad diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasano ako na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya. Di da kumamat nakaadal. Saan mo ta nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho. Iso apatas tayo laeng. Nadangran mat gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda ti nadarder ato lang. So katandakan mo iti landok sa dasimintuan.
Nagdawel dagiti ang managdakdakas. Ay malungsot dako ma iti pagbaludan. Ay naimbag ata saan aday taulom ti pinaltugan da. Huwin nga rod. Idi pinaltugan dati sakak. Jak nagkutkot Tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot. Kat inrapet da itingiwat ko. Ay, unayan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunayra na nga awan datom kan Janet. Ay, daytan ti jak ammo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat datom kan Janet, nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman mo't kadagiti anak ko. Tada ko mamot agyan, ija balay. Nabayagayam aberbiro kan dagiti pulis dagiti aggrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Un gayam, damanon tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Ay, nagpulumot laangan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagyawarnak. At danto pamadayaw ang maipaay kadagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laang. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos, idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ah? Ay, kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damat ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid, anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose, taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbunton sa rungkaran ni Jabalayda. Dandani mo't tanagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanain. Wen matitian Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali tasyak mo ti mang bambantay kan kuana. Ni met Jose ti mangas asikaso kan kuana iti ospital. Awan ka di pa imay kadagiti kakasinsin mi, Nanang. Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay, tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da kay jay balayo. Itako mati panagawid yo. Agyaman ak unay kada kayo. Imbag kayo pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, kan agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong kan agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamirisak itan. Idi, adda pa nangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo. Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat kan anos laang tipuunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo manang. Inakpay basit di ta balay Umayak tumanan apaman amalpas ko ti trabaho. Ading ko, italaang anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas.